Voici une histoire que j'ai imaginée pour toi. Au cœur de la savane, le village de Koudougou s'étendait comme une petite île d'humanité. Les cases au toit de chaume formaient un cercle protecteur autour d'un gigantesque baobab, si ancien que les anciens disaient qu'il avait vu naître les premiers hommes. Les enfants jouaient à son ombre, les femmes y déposaient des offrandes, et les griots chantaient ces légendes au clair de lune. Mais derrière la quiétude, un mystère planait. Depuis plusieurs saisons, les récoltes s'étaient appauvries et les rivières s'asséchaient. Certains disaient que l'esprit du baobab était fâché. D'autres murmuraient qu'un secret caché dans ses racines en était la cause. Dans ce village vivait Niani, une jeune fille de 15 ans, vive et curieuse, dont les yeux brillaient comme les étoiles après la pluie. Elle était la fille unique de Seydou, le forgeron respecté, et de Hawa, une femme connue pour ses remèdes aux plantes. Leur amour pour Niani était si fort que tout le village en témoignait. Mais Niani, elle, se sentait parfois étrangère à son propre sang, comme si une ombre l'éloignait d'eux. Une nuit, alors que le tambour des chasseurs résonnait au loin, Niani fit un rêve étrange. Une voix douce l'appelait sous le baobab. Elle y vit une femme vêtue de blanc, au visage caché par un voile. La femme posa sa main sur son cœur et murmura « La vérité dort sous tes pas ». Troublée, Niani se confia à sa grand-mère, la vieille Kadiatou, gardienne des traditions. La vieille femme pâlit, puis ordonna « N'approche plus jamais ce rêve, ma petite. Certaines vérités sont trop lourdes. » Mais l'interdit ne fit qu'attiser la curiosité de Niani. Quelques jours plus tard, guidée par la lune, elle se rendit seule au baobab. Elle entendit un murmure, comme le souffle du vent, mais qui portait des paroles « Le sang des mers nourrit mes racines ». Elle gratta la terre au pied de l'arbre. Ses doigts rencontrèrent une calebasse scellée. Quand elle l'ouvrit, elle découvrit des bijoux de femme, un pagne ancien et une petite amulette identique à celle qu'elle portait au cou depuis toujours.